tata, šaj te vašere maje hari ando romano bajrako? Ja šaj, ava, ava kari berzel mande. Dikhea mo čhavo, akate isi amen trin farbe. Jo. Jekh modro, zeleno, hem loliko maškar. I modro farba reprezentirini i havaja upre. I zeleno farba reprezentirini i čar tele. Okej. A akala duj farbe ked sastavinena pe, Ja. on duj simbolizirinena e Romengiri sloboda. Ama so odova trkalo lolo? Akava lolo trkalo ov simbolizirini amari planeta i phuv. Okej. Hem akala linije mothovena so Roma tane strevime ko sa o strane e svetosere. Okej. Dikhea mo čhavo, amenđe na valjani phuv, amen isi amen celo sveto. Ov sasto tano so vašerđan maje hari. Ništa mo čhavo, ov sasto tu. Ka dikhe tajsa ko turniri hem ko romano dive kobor bajrakija ka oven. O Amerikanco ki Amerika ćerela zorali phuv. O Jevreji vazdela pi religija. Amen thuvaja amari sloga. Prvo mangava te bahtakerav sa amare Romenge amaro tradicionalno dive, bahtalo 8-to april sarinenge. Akava dive i tano amenge but baro dive, kote odole amen sikavaja o Roma kaj siem, so siem, kotar siem, em kotar avaja. Ma te bistra, akava dive treba te slavina le ko jekh najbaro nivo, me sar Rom sium but radosno ko odova dive, so isi man šansa me te sikavav deka sium Rom, hem odoleja sium but baro gordost upra mande. Tutar, tutar, tutar sa dikhena, imitirinena, kopirinena. Tutar, tutar, tutar sa dikhena, imitirinena, kopirinena. Parno Mercedes jedino džanena, o parno golubi koj vozinela. Sarine phenena, tu sian i šema, džanena koj i glavno tema. Ej, tane djala, tane djala, alelej, hej. Aman, aman, mare buka, pa tebe, hej. Tane djala, tane djala, alelej, hej. Aman, aman, mare buka, pa tebe. Ajde! Tutar, tutar, tutar sa dikhena, imitirinena, kopirinena. Tutar, tutar, tutar sa dikhena, imitirinena, kopirinena. Sarine tumari imitacija, tumen sien i kombinacija. Uravdo sian ko baro stili, ti Romi nežno kerela tu frajeri. Ej, tane djala, tane djala, alelej, hej. Aman, aman, mare buka, pa tebe, hej. Tane djala, tane djala, alelej, hej. Aman, aman, mare buka, pa tebe. Ajde! Lakana gilja baba. O nežno targela. I familija, amala, prijatelja. O Ervini lenge gilja bela. Hej, amari grupa postojini ake trin berš. I amaro cilj e čhelibaja tano te na bistra amari romani tradicija, amaro čheliba. Amen alam akate te mothova amari romani tradicija, te podržina amare phralen, a em ujedno te udružina amen. Ujedno mangava te ćerav e Romenge ko hajri 8-to april. Kova be sa lačhe, but. Ama kova be si maj lačhe, se džana kanč. Anglal ni džanglam i ćerdam, sa lačhe. Znači, maj lačhe si, onda si još maj lačhe ke mo amal, o Velija, kator ciknupjan i škola sama zajedno, a ke anda o džive, romano džive zajedno te ava amen o Velija. Pale, sar amal, sar phral, u stvari amen sama stalno isto phral, amal, ama akana još maj bare, ke kova džive. Agjaar phenava akana isto amen, na primer, kate, ano Mjolby, cikni komuna, trin džene, Seo, Sebo, o Čeko taro Norrköping da, kaj pomožisarde amen, znači, o tikne manuša bararde baro kava. Čače hine ma prilika, hem hine ma privilegija te arakha pe but e Romenca. Isi amen but ekipe. But ekipe isi amen. O Roma maškar amende. E akana amen na hina možda gadžikane vakerava odova ponizno, od Mjuka so vakerena o Šveđanja isto. Te priznajina kaj hina isi amen. Ali jekh so isi amen, čače najbaro i tani čhib i romani. Kobor ikera ano amaro vakeribe, o romane lafija, vorbe, lava, sar mange, onda dikha kaj hinam Roma. Svako manuš individualno valjani te kerel odova so i leske šukar. Valjani te mothova respekt jekh jekheske, odova etniciteti amaro, i tano Rom. A isi tu Roma ko sa o religije. Kaj bešen o manuša odija religija lile. Kaj bijandile odote len odova dživdipe, hem adžuka dživdinen. I odoleske mo gindipe, mo mišljenje tano kaj valjani te mothova respekt sar individi. A so me kerav khere, so i tani mi religija, sar me živinav, odova i tano mo problem, odova i tano mo život. Odova mangav te vakerav čače kaj amenge šukar so vikinđen amen o Radio Romano, hem kaj mothovđam isto internacionalno, već dikhav ano amaro Facebook, but džene kataro javer than, bičhalen selami, kaj šukar so organizuđen jekh adžuka fudbalsko turniri. So i tano but šukar. Kaj organizacija keren fino, aven but Roma, so but džene probinen, a nikad na keden doboka but Romen, a tumen uspinđen, jekhe obične turnirija, nane obično, ali razuminen ma, fudbalija, so niko na razmislinđa kaj šaj, dikh kobor džene kedinđe pe. Fantastično. But šukar. Sa e Romenge kaj alea dive, but manđe si lačhe, si manđe, ne, čef te phenav so si manđe but lačhe, znači, dikh lačhe, druži amen savore, džilaba savore, znači, pomoži će savore, znači, kana sam Roma pravo se tima, Rom. Znači, nema veze. I sa e Romen kamav, nema veze save vrsta Roma tale. Eto. I aver berš Romalen, dičhena kava, javin tumen, hajdin pomožin, aven tumen da amenca. Akava so desini pe, elhamdulillah, e Devlese so omogućini amenđe sa akala phrala te aven akate, te ćeda amen. Mašallah, ko Norrköping hijam dosta manuša, dosta Roma, već o mladina tani bari, avena, dosta akava samo te družina amen. Nane o poenta kate samo ko ka pobedini, soj pošukar te družina amen, sa. Amen isi amen samo akava romano dive. So akate jednostavno ćeda amen sare, ko akava kup, dikha amen amalenca ki celo Švedska, a te sa inšallah ka dodaćera hem odova dive, so ka ovel amen 8. april, isi lo te ka družina amen, mislinava da ka ovel amenđe sa šukare, sar akate so dikha amen, so resa amen amalenca, phralenca, komšijenca, familija, so na dikha amen možda po jekh berš, duj, trin, ali akate ćeda amen. Amen valjani te ovel amen jekh religija. Jekh religija isi amen, ali amen sijam Roma. Znači, amen valjani te džana Roma sijam. I ando dova na valjani te garava amen. Bez obzira dali jam. Valjani, znači, te ovel amen jekh dive, sar so isi amen akava dive, so ćeda amen, znači, te džanjol pe so i romano dive. So jam Roma. Znači, o Devel mukhlja nacija. Roma, Šveđanja, razna nacija. I amen mora te džanjol pe so jam Roma. I na valjani te garava ando dova uopšte. Inšala, ka omogućini o Devel pana poviše agjaar te ćeda amen. Svako berš. Manuša sa so na ale, inšala, sa ka aven akari pa ka ćeda amen sa o manuša so jam ani Švedska. Kerav sastipe sa e Romenge ko sveto. Em bahtalo akava dive e Romengo, či sare te aven, te družina amen, te ovel amenge sa najšukar, sa pošukar, pošukar, svako berš. Ake me but zadovoljno inum so inum akate ko Mjölby, oven saste so vikinđen amen, so priminđen amen šukar, i but zadovoljno inum akava dive. Pa sar te phenav tuće, amen, crdola amen akari kana šuna, kana ćerel nešto e Roma amare kana šuna, me Romenđe me phavaja, me phenav tuće. Me kana šunav so ćerena e Roma diška lačhe, me mora te džav obavezno. E akana li si 300 li 500 kilometre me džav. A mangav isto te vaćerav, kaj te ćerav sa so si e Romenđe ano sveto, kava džive perhaj, kaj vaća amen e Roma e gurbeti, a kaj vaćerena amenđe. Ćerav sa orenđe perhaj kava džive, taj ma bistren kava džive, vi amen e Roma sam manuš. A jam vi but lačhe Roma sam, te džana. Ma te bi jekh će avere te mara li te ćerane, nego te vazdaj amare Romen. Me anđum e unukenda, či te dikhen so značinol romano životo, ano celo Švedsko, ani celo sveto. A unukja mle na džanen baš šukar, ali akana lenge interesantno kova, hem aljum lenca da, isto onda khelen fudbalenca, pa but baro zadovoljstvo mange akava so dikhav tumende akate. Osetina amen but šukar, amen sar organizacija Nordic Strömmer, hijam le ando prvo deo, ki saradnja sa Arno centar, sa Magazin Rom, sa Mjölby komuna. Amen isi amen ko plani ćera pana pobaro akija manifestacija, akava aranžmani, te khela sare, uključisali amare čhaja so čhelđe, o programa akava fudbalakoro, akale turniresoro, palam pomožijam, znači, ili snaga, ili džandipa, ili srcea, ili asaba, ko sa diso način. Amen ani Norrköpings Romer isi amen but baro čast ke ćera kasave buća. Isi amen but bari volja, te amare ternie, amare čhavie, te družinen pe, te čhelen pe, te nakha šukar uopšte. Inšallah, aver berš ka ćera pana pobaro turniri, isi amen ćefi na samo jekh divesoro turniri to, nego te amen trin štar dive, kurko dive te šaj omogućisalo, pa pana pošukar te nakha, pana poviše te družina amen. Mo osećaj but šukar so jam sare akate. Pa amen te phena će organizujnaja amen skoro uvek, si amen treningja skoro redovno, sar jekh ekipa ki Norrköping so mislinaja sar favoritja so jam za osvajanje sa diso, so trudinaja amen, so uložinaja ko sa, ali nadina amen so ka ovel amenđe šukar, isi amen treningja zorale, isi amen ko kurko trin puća treningja i tako da džala sa šukar dži akana. Ka dikha akava turnir, nadina amen so šaj te osvojina. Pa prvo jekh so sa ćeda amen romane čhave, da bi te šaj te upoznajna amen hari te dikha koj so jam. I te ovel šuži atmosfera. Sar te phena će, amaro dive, znači, te slavina so najpošukar, te na ovel amen problemija, kova, te na ovel kavga, nupe, sa so ine dži akana, super. Akate čhelđam dže fudbal, baš, me na to. I ja, znači, to sme sa diso, ano, celo berš šukar. Pa uspijam, vala, planirinđam akava skoro taro februar. Eke, elhamdulillah, uspinđam, phralja e Sejoa, e Safetea, e čhave taro Norrköping, o isto mo malo Manueli, o čhave taro Norrköping, o Miri, o Sefe, me kolen saste, znači, sarine pomožinđe amen te resa akava amaro cili. Sa šukar dži akana, nane problema ko turniri, nadinama deka akana ka ovel. Hem nadinama so ka ačhova panda but asavke bare turnira, sar so dikhena, but šukar atmosfera, šaj phena hari pošukar se ka ovel. Me samo mangava samo te vaćerav jekh. E Romenđe but, but želinava te uspinen akate ki Švedska, isi len sa uslovija za kotar škola, dži o diso but baro. Samo te oven sa šukar jekh sloga samo. So god te ćeren, samo jekh sloga Romencar, da bi uspinen akate ki Švedska i bilo kuri ki Evropa, jel bizo sloga o Roma akate našti uspinen ništa. Manđe akava romano značini akava dive da šaj te družina amen, da jam dan danas i da živinaja i da postojinaja. Znači, amenđe akava but šukar so šaj Romenca te družina amen, te čhela, te ava, te dikha amen, te upoznina jekh jekhe ili odole so na džanaja. Manđe but šukar, manđe ače me amalenđe, amen salam te čhela amari ekipa. Amenđe but šukar akava so družina amen, zabavina amen, čhela amenđe. Znači, amen na aljam akate za nešto te pobedina, te ćera, nego aljam najviše te čhela, te družina amen. Isi ma leste but bari sumnja, astargja. organizacija, amen jam pandž džene so mučina amen. So našala amaro vreme, ačhava amare familijen, ačhava amare buča. Ali akava dive mothovi, diso nešto ekstra. Sa okola masekja, okola saatja, okola dive so ćerđam, na važini amen ništa, važini amen samo adžake ka bute mošen da e baro čast, e baro ćefi, e baro, da, radost, radost, baro isi ma. Mangava te bahtakerav sa amare Romenge o 8-to april. Mangaja te nakha amenge sa šukar. Hej och välkomna alla till den här romska dagen. Amen samo adžikera taro phralo o Seo te dikha dali o maksimija tale gotovo. Hem ko dova sa pokaninaja kako e Ramko, kote o kako Ramko ka giljavol i himna Dželem dželem ko plo stili, a ko ka giljavol pes i himna amari romani Dželem dželem, bi zamolinaja sarinen amare goston te šaj te ušten ko pre, sebepi odoja tali jekhutni amari romani himna Dželem dželem. Oven saste. Dželem, dželem, lungone dromeca. Mala dile, šukare Romeca. Dželem, dželem, lungone dromeca. Mala dile, šukare Romeca. Aj, Romale. Aj, čhavale. Aj, Romale. Aj, čhavale. dikhljan tu akate gani tano amencar jekh najbari legenda, odova i tano Rama Nambiskim Ramko, avdive amencar tano isto tari jekh, kotar avela amenge jekh guraldan jekh manuš tari Danska, odova i tano o Denis, amaro phral, hem ujedno isi amen duj terne čhave tari Švedska, odova i tano Ramizi hem o Marvini, hem ujedno orkestar, znači kompletno orkestar, ola i tale Euroband, ekvaš tari Linköping, ekvaš tari Danska. Återigen, ett stort grattis, ett stort Ovan saste och en riktigt trevlig fest ikväll. Tack ska ni ha alla. Ovan saste. Avdive amenca tane, kotar te počinav, sa o komune, e komunake najglavna ale, ale sa o partije so bičhajno so tane vladeće ki vlada, ale manuša Šveđanja, ale Roma, ale gadže, ale razna manuša, ale manuša ando avera organizacije, ale aktivistija razna, ale hari so tane poazgenja čhave, či kondi džamen za podrška ko akava. Pašale gilave, čhavale, šuže gilja romane, e rat mangav te khevav, me amalencar te pijav. Pašale gilave, čhavale, šuže gilja romane, e rat mangav te khevav, me amalencar te pijav. Ole, hamdije romale, ove saste so ane, e rat mangav te pijav, baro zevko te kere. Ole, hamdije romale, ove saste so ane, e rat mangav te pijav, baro zevko te kere. Mora te vakera kaj o Radio Romano, prvo, angluno puti hine ama džikha jekh bari festa. Jekh festa so ikerel pe sar bijav. Hem but interesantno, kaj but Roma lile pe te haljoven, soske slavinen, hem soske ikerel pe 8-to april. Dikha kana vakera e Romenca kate, a šuna kaj lenge interesantno but odova. So me pučava len, dali hine džikha pre 10, anglal o 10 berš. Ma phenen na, akana diso o nevi terni generacija romani, kerel diso javer čhane. Hem dikha muzika, ples, hem čače veselje 8-to april. Te phenav tuke čače, muri eksperiencija katar kaki pačiv kaj kerdan tume katka, musaj te phenav ke si zurale šukar. Zurale lošako sim ke sim katka, ke dikhav ke tume keren pačiv, ke bavin tume. Ke lošan jekh avereske, aj han, pen, kelen, aj musaj te phenav ke kako si jekh čače, si jekh romani pačiv, kaj man čudi zurales, aj kamle ma stavel kako pa intrego Švedo. Te bavin pe sa kade intrege Rom, pa intrego luma, sar adžes dikhav katka ando Norrköping, kaj bavin tume tume. Te aven bahtale sa So te vakerav, amen injam uvek složna taro Norrköping, keda amen, kera amen, znači, sako jekh than, ked valjani te pomožina amen, znači, da te injam, amen o Roma. But šukar i but me drago so kedena pe terne čhave. Znači, odova number one so vakeri. Kaske vaker, kaske, kamli ka ove, kaske vaker, kaske, te vošta kate, kaske vaker, kaske, akava kere, tu sar mange kamlo našti ka. Me aljum kotar Falun, mandar o Falun 300 kilometra. Znači, aljum ćefija te mothova avere Romenđe, da nema veze kozom dur ijan, pale valjani te mothove tu da postojine avdive amare divenđe. Injum radosno te avav te dikhav me Romen prvo. Nema veze kilometraža, nema veze kozom duboko ja daleko valjani te ave, ali o radost, em tumaro organizacija, but injum ponosno, kozom dži akana, dži akana kozom zajedno ćerena akaja buti, em but ponosno ko savo način organizuinea, sar ijan amenca, ko savo kontakt ijan sarine. Amen mislinava ko Facebook džanav već, sar duj berš, duj berš. Em me samo šaj te phenav, akava i početak sa so but pošukar berša. Maj ačhilo samo te čumudinav tut, hem te phenav će ov sasto. Molinava tumen aplauz akale čhavese. Oven saste hem tumen. Odobor mandar, oven saste sar. Pa sar te phenav tumen, norčopinska manuša uvek tane ađahar šukare, složna, uvek zorale organizatorja tane, i sare radosna jam, so ačhavdija amaro romano dive i tano. Ovoga mi Norrköping, me mislinava ko celo Švedska tani prvo than kotar Roma. So najšukar Roma, sarinenge mislinena, organizacija šuži, nek oven saste so mislinena amenge. Pa but bajrola mo vilo, kotar dikhava ađahar da amen o Roma jam složna, ke dikha so ađahar ćeda amen, sastajna amen. Bajrola mo imri. Svaka čast, naročito mangava te pozdravinav e Aco, so dobinđa najbolji igrači ko celo turniri. A ma te bistra, 15 ekipe jam le ando ola 15 manuša, ov najzoralo igrači, a najterno ko berša tano. 2002. samo bijando. Srećno! Pale mangava te čestitinav tumenge so dobinđen o turniri, neka avel o kapetani te da le akava baro pehari zlatno. Izvoli. Srećno. Ajde. Sloga, tolerancija hem inspiracija isi ki akija terni generacija. Amen jam jekh jekhese piko, hem akharaja jekh jekhe ko vilo. Rohoro ka khela, šunen sare, akana. Mi godina ne uopšte šukare, phraven me jača te šaj te dikhav me o sabale. Životi tužno, a tu još dužno, još sarinenđe pala tu, dugujneja pare. Mi godina ne uopšte šukare, phraven me jača te šaj te dikhav me o sabale. Životi tužno, a tu još dužno, još sarinenđe Čaše e ratne sa ka bhagav. Nane ma hari žal. Me e rat ka khelav.